Bazalwane, uSamsoni aphakazanga qanqalaze. uSamsoni aphakazanga fight. Kodwa uSamsoni wehla. Ngoba ezinye izinto zifuna wehle kubantakwini. Ezinye izinto zifuna wehle kubazalwane bakho. Ngexesha umntakwenu usele senyuka, but wehle wena. Ngexesha unkosikazi wakhe senyuka, kodwa wehle wena. Ngexesha umyeni esenyuka, kodwa wehle wena. Ingxaki sathetha sonke, ingxaki sisaqhankqalaza, ingxaki akakabikho ufuna ukwehla. Makabonge uYesu. Now ithi iBhayibhile ke uSamson esawubehlile, ithi iBhayibhile nomoya kaThixo wamfikela. Wathi esawubemfikela umoya kaThixo, ithi iBhayibhile izinto ezazembophelela imintya eyimbophelela emikhonweni yakhe, kwangalo mzuzu yaqombuluka. Ngoba xa sele umoya kaThixo engamile ziyenzeka izimanga. Xa sele umoya kaThixo engamile ziyenzeka izinto. Uthi umpostoli uPawulos xa ethetha, uthi apho kukhona umoya kaThixo ngokunjalo nenkululeko ikhona egameni lenkosi yethu nguYesu. Singabona sometimes inkululeko ingade yenzeke ebomini bethu. Singabona sometimes inkululeko ingade yenzeke ezifemelini zethu. Singabona ngamanye amaxesha inkululeko ingade yenzeke emitshatweni yethu. Kanti ingxaki inye, asikamvumeli umoya kaThixo okokuba makahlale ngame. Singabona sometimes amabandla wethu kuhamba iminyaka ingathi siyankantsaza, ingathi sibuyela umva qho saloko sihlala phansi sixoxa ngezinto zochuku nemfazwe. Kanti the more sisenza ezo zinto ezo asikhuli, siyabopheleleka. Ngoba apho kukhona umoya kaThixo inkululeko ikhona. Sibona abantu befasekile, sibona ibandla lifasekile, lingade limuve forward. Ngabula maSirayeli ithi iBhayibhile ajikele izintaba iminyaka eyi-40 years. Sibone sinkantsaza ndawonye. Kanti ingxaki inye, umoya kaThixo akake ngami. Uyafuna umoya kaThixo ukuhlala, but isimo sabazalwane asikabikho kwiposition eright yokuba umoya kaThixo uhlala uzole. Ngoba umoya kaThixo ufuna uzola. Abantu abakwazi uthetha bathi umoya kaThixo akakho yonke into linene. Ngoba ufuna indawo ecocekileyo, ufuna uxolo, ufuna ululamo, ufuna intobeko, kuba ezo siziqhamo zikamoya. Xa sele sifunda kule ncwadi ebhalwa ngumpostoli uPawulos, ebhalela amaGalati ngesahluko sesihlanu ngomqolo we-16, kulapho ahlula khona iziqhamo zenyama nezikamoya. Umoya ukholwa zizinto ezilungileyo. Ithi iBhayibhile kuSamson ehlile kubantakwa besithi, inene uba ndiyandifungela ukuthi anikundisasandla. Inene wavuma wathoba, walulama. Thoba mzalwane kindawo kuyo. Thoba masingade sinyuke sonke. Thoba mzalwane ebandleni. Yini ibandla lide libe hlifi liqhekeke. Why? Because ukhona umzalwane ongafuni uthoba. Yini ba kude kube khona idivorce kanti ingxaki inye, kukho umuntu ongafuni uthoba. Yini ba nithi nizalwa kunye kodwa nibe zintsalo simply because kukhona umuntu ongafuni uthoba. Vumelana umoya kaThixo, ngoba xa uthe umoya kaThixo wengama izimanga ziyenzeka izinto. Bayaphila abantu, abafileyo bayavuka, yonke imilwelo iyaphakama. Ngoba xa ethe wehla umoya kaThixo akwazi ukwehla nje kungabikho nto eyenzekayo, kodwa ufuna silulame. Ithi iBhayibhile esawuba ezaliswe ngumoya, uSamson esawuba ezaliswe ngumoya. Ithi iBhayibhile wathi xa egagana namaFilisti, ithi iBhayibhile wabona umhlathi weesile omtsha. Ngoba uThixo uyathanda ukusiqondisa ngeesile, ngoba sikha sabona noYesu. uYesu xa ethetha iBhayibhile ithi wathuma abafundi bakhe wathi mabaye emzanini othile bazawufika kukhona iesile libotshelele.
bakhulelwe ze bafike balikhulile kosukuba ebusa baba kwenzela nto noko ize bathi liyafuneka enkosini kukaninzi uYesu emane zekelisa ngeesile apha sizekeliselwa kwakanye siqondiswa ngoSamsoni ehlangana nomhlathi weesile ithi iBhayibhile wathi esawuhlangana nalomhlathi weesile ezelwe ngumoya kaThixo ithi iBhayibhile wawubamba umhlathi ngalomhlathi ithi iBhayibhile waxabela wabulala amawaka amaFilisti kuba kunjalo uThixo uyakwazi ukuyisebenzisa lento ikhangeleka ingenavelu uThixo uyakwazi ukuyisebenzisa lento ikhangeleka ingenaxabiso apha sibona lo mzalwane ethatha umhlathi weesile eliselincinci wathi sakuthatha lo mhlathi ithi iBhayibhile waxabela ngawo amawaka amaFilisti ngoba lento abantu abayijonga bayi-undermine lento abantu bayijonge njengento engenamsebenzi mamela uThixo kaloku akanaformula akenzi njengoba abantu besenza futhi akathandisi ukuba abantu bethanda uThixo wasebenzisa lento ekhangeleka ingenaxabiso umhlathi lo weesile wawusebenzisa uSamsoni as a weapon I don't care indlela orejectwa ngayo ebomini kodwa namhlanje ndifuna ukuthi uThixo nguThixo onamandla okulanda izinto ezirejectweyo kuba sele litshila ilizwi lathi litye abalicekisayo bakhe lilwe lathi labuya laba inhloko yempompo ezi zinto zirejectwayo ezi zinto zithathwa zigithiselwe kude sijonge njengezinto ezingenavelu ngezi zinto zifika zibe nexabiso kuThixo uSamsoni wasebenza ireject uSamsoni wasebenza lento elahliweyo I don't care mzalwane wami okokubulahla kanjani efemelini yakho mhlambi walahla kuba ungasakwazi uprovide mhlambi walahla kuba ungesanemali mhlambi ebandleni lakho ayisamanyela nento oyithethayo soba ireject just because akukho nto izisayo mhlambi emtshatweni wakho tata wami awusengotata mhlambi warejectwa ngoba mntu ungasakwazi uprovide ewe mama mhlambi isidima sakho saphela simply because awusakwazi uprovide but namhlanje ebusuku ndifuna ukuxelela ukuthi uThixo unamandla okusebenzisa izinto ezirejectweyo ezi zinto zilahlwa ngabantu ezi zinto zingajongela ntweni ngoba umhlathi weesile ungawudlula nawe endleleni ngoba uyawubona ukuthi useless but xa ubona useless doesn't mean ukuthi useless lonke uyibona useless kuThixo ifika ibe useful ngoba uqonda kwabantu akufani noqonda ukaThixo uThixo nendlela abona ngayo izinto lento abantu xa beyijonga bavala iminyango uThixo uyayivulela lo muntu uThixo umjongile uthi ngubheka akafanele kungena ebandleni lakho ngifuna ukuxelela namhlanje lo reject yivulele ngoba kungenzeka ukuthi ibandla limendawonye nje kulomuntu odingekayo ukuze lo muntu alande imiphefumulo engqelekekileyo ngoba sayishiya iministry kaThixo salanda izimvu ezivuzayo nezivuza amabisi namasi zathe zisingavuziyo sazilahlela lekude but ndifuna ukuthi uThixo zangathathe ethambo linanyama no wathatha lo mzalwane onguSamsoni ithambo that is umhlathi weesile orejectweyo umhlathi weesile owawulahliwe kodwa wawuthatha lo mhlathi wawenza into useful nalo msebenzi okuwe ungenamali unjalo nyamezela suyeka kungekho nto ngoba lento ikhangele ingenamsebenzi yilento afika ibe nomsebenzi